DOT Bicol nahandal sa posibleng urulakitan ng COVID-19 sa pagbisita kan mga namamanuaan sa tourist destinations. Uyan report ni Jesse Cruzat. Nahahandal subuot ang Department of Tourism Bicol sa posibleng mangyaring urulakitan ng COVID-19 sa mga tourism destination huli sa pagruso kan mga namamanuaan sa beach resorts asin iba pang pasyaran ngunya na tag-init. Sigun ki DOT Region 5 OIC Regional Director Feb Buela, nagpaluwas niyan pagirumdoman sa indang opisina tanganing maibitaran ini asin komo pagsunod sa liwat na paghigot ng gobyerno sa mga panundon. Puro yung self-discipline, maging responsable tayo para sa ating proteksyon. Katakod kay ni, igwang pagirumdom si Buela sa resort owners. I-enforce din nila, kailangan mag-comply sila doon sa yung minimum public health and safety standards, like yung kailangan up to 75% capacity. Buon kan magkapandemya, buminagsak subod sa 87% ang tourist arrival sa rehiyon. Sa ibong kan mga lokal na turistang naglilibot sa mga tourist destination, dahil pasubutin ni bastante, tanganing dagos ng makabawi ang industriya sa epekto kan krisis. Ini si Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.